De ira lupina. Mater, mater! Quid est? inquit mater. Mi Agne, cur sic clamas? Bene vales? Non, inquit Agnus, de me actum est. Quid? Quid est? Sitio, inquit Agnus, vehementer sitio. Nemo umquam magis sitivit quam ego. Me miserum! Age, mi Agne, nonne rem auges? Minime, respondet Agnus. Post hac nomen meum erit Tantalus. Per oves immortales, si sitis, ad rivulum i et bibe. I nunc iam. Si pater adesset, mihi aquam statim daret. Mi fili, pater tuus mortuus est. Noli, quaeso, de eo loqui. Quid ei accidit? Mitte rogare de eo, quaeso. I modo ad rivulum et bibe. Interim in silva bestia quaedam ad rivulum sedet, et se ipsum in aqua spectat. Nemo umquam pulchriorem lupum vidit quam me. Vide quam magnos oculos, quam magnum os, quam magnos dentes habeam. Nea pelles quidem pulchritudinem meam reddere potest. Lupus diu se in aqua spectat et gaudet. Tum subito sonitum audit. Aliquis venit. Lupus aures longas erigit et circum se spectat. Tum subridet. Abit paulum a rivulo et inter arbores exspectat. Agnus venit et secum sic loquitur: Ubi est iste rivulus? Nonne hic est? Ah, illic est! Agnus ad rivulum accedit neque circumspicit. Os in aquam demittit et bibere incipit. O aquam, inquit, dulcissimam, o aquam frigidissimam! Dum Agnus aquam bibit, lupus suspenso gradu accedit. Non longe ab agno consistit. Agnum bibentem avidis oculis spectat. Tum os in aquam demittit et bibit. Subito lupus caput erigit et simulata indignatione clamat: Quid hoc est? Quis ad rivulum meum venire audet? Quis ex aqua mea bibere audet? Lupus magnus ad agnum accedit et in eum despicit. Primo Agnus lupum non videt, sed mox imaginem eius in aqua videt. Impavidus caput erigit et in lupum suspicit. Salve, o lupe, quid agis? Quid agam? O absurdam audaciam, o inauditam impudentiam, o egregium errorem! Agnus indignationem lupi miratur. Quid, quid narras? Cur sic irasceris? Iam lupus in pedes posteriores se erigit et sic loquitur: O tempora, o mores! Silvicolae hoc intellegunt. Lupus videt, hic tamen bibit, bibit. Immo vero etiam ad meum rivum venit, fit lupinae aquae particeps, turbat et inquinat labris hanc aquam uno quoque haustu. Lupus gaudet quod tam pulchre locutus est. Sed Agnus etiam impavidus: Heus tu, inquit, tulliole, cur sic clamas? Quid ego feci? Tum lupus: Surdusne es? Nonne iam dixi, aquam mihi turbas? At Agnus: Quomodo tibi Ego aquam turbare possum. Ego infra te sto, aqua a te ad me fluit. Ergo aquam tibi turbare non possum. Nonne, Hercle, sapis? Tu autem, inquit lupus subridens, mihi, Agne, sine dubio multum sapis. Multum sapio sane. Sed cur mihi etiam iratus es, o lupe? Aquam non turbo, aquam otiose bibo. Mihi, inquit lupus, male dixisti. Quando? rogat Agnus. Abhinc 6 menses. Quid? Abhinc 6 menses? At ego abhinc 5 menses natus sum. Ergo non ego tibi male dixi. Lupus magis magisque irascitur. Pater tuus mihi male dixit, pessime agnorum. Lupus Agnum tacitus diu spectat. Tum eum corripit eumque devorat. Recte, Hercle, inquit, dixisti, Agne, multum sapis. Hom, hom, hom. Ha, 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 ha. Agnus in faucibus lupi haeret, et sic lupus spirare non iam potest.